Пултаруллӑ та ӗҫчен, ӑслӑ та хӳхӗм хӗрсем «Раҫҫей чӑваш пики» фестиваль-конкурсра тупӑшрӗҫ. Кӑҫал вӑл онлайн мелпе иртрӗ. Унта республикӑри тата чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан регионсенчи 21 пике хутшӑнчӗ. Хальхинче хӗрсен пултарулӑхӗпе куҫа-куҫӑн паллашма тӳр килмерӗ пулин те фестиваль ҫав-ҫавах хӗрӳ иртрӗ. Сумлӑ ята ҫӗнсе илес текенсен маларах конкурс ачисене видео ӳкерсе тӳресем патне ҫитермелле пулнӑ. Пикесем хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫе вӗсем хальхинче тутанса пӑхаймарӗҫ, ӑна мӗнлерех хатӗрленине курса хакларӗҫ. Чӑн та, кун пек кам пӗҫерни пирки иккӗленӳ пулмарӗ. Раҫҫей чӑваш пики 2020 кам пулни паллӑ. Вӑл хисеплӗ куракансем Канаш район пики Анна Велиева тӑвӑллӑн ал ҫупса ӑна та саламлас килет. Раҫҫей чӑваш пики 2020 Канаш район пики Анна Велиева! Анна Белеева Канаш районӗнчи Чакаҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Хальхи вӑхӑтра вӑл 10-мӗш класра вӗренет. Ӑмӑртӑва тӗплӗн хатӗрленнӗ пике тӳресемпе куракансене хӑйне евӗрлӗ видео ӗҫсемпе тыткӑнлама тӑрӑшрӗ. Чӑвашсем мӗн авалтан чӑкӑт пӗҫерсе ҫиеҫҫӗ. Эпӗ те чӑвашсен йӑли-йӗркине асра тытса чӑкӑт пӗҫерсе килтӗм ҫак конкурса. Уйран уҫларӑм, мӗншӗн тесен чӑкӑта уйранпа сыпса ҫиеҫҫӗ. Мана ҫак ӗҫре асанне пулӑшрӗ. Паллах, Раҫҫей чӑваш пики 2020 конкурсра ҫӗнтерессе шанман, анчах та конкурса тӑрӑшса, хавхаланса хатӗрлентӗм, малти вырӑна тухас тесе ӗмӗтлентӗм. Ӗмӗтсем пурнӑҫланчӗҫ те тесе шутлатӑп. Вице-пике ята Шупашкар хулинчи Виктория Леонтьева тивӗҫрӗ. Тарават пике Шупашкар хулинчи Инесса Шашкина пулчӗ. Чӑваш Ен тулашӗнчи илӗртӳллӗ пике ята Чӗмпӗр облаҫӗн хастар хӗрӗ Алина Борисова ҫӗнсе илчӗ. Куракансем килӗштернӗ пикене интернет-сасӑлавпа палӑртрӗҫ. Вӑл Елчӗк районӗнчи София Ананьева пулчӗ. Уява пикесем те куракансемпе танах килӗсенчен интернет урлӑ пӑхса ларчӗҫ. Мала тухнине ҫирӗплетекен паллӑсемпе парнесене вӗсем патне часах ҫитерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Салманов.